Vlog Feeding Stray Cat. Halo, di minggu pagi hari ini aku bareng teman aku mau lari pagi sebelum pergi untuk feeding stray cat. Nah, setelah selesai lari pagi, aku bareng teman aku berangkat ke lokasi tempat kita kasih makan kucingnya. Ini kucing pertama yang dikasih makan. Di sini kucingnya kelihatan banget kalau lapar. Sambil nunggu kucingnya makan, kita elus dan sayang kucingnya Hehi. Ini kucing kedua yang kita temuin. Di sini kucingnya gak mau makan dry food, jadi kita kasih wet food. Kalau kucingnya selesai makan, kita kasih minum ya, biar enggak kehausan. Nah, di sini kita ketemu dua kucing. Mereka lahap banget makannya. Kucingnya malu-malu gak mau makan. Kita ketemu kucing koin nih, lahap banget makannya ya Meni. Kami nyediain banyak banget makanan kucing di hari ini. Kita ke semua tempat dan setiap sisi udah kita tinggalin makanan kucing supaya semua kucingnya kebagian makanan Hehi. Sehat terus ya anak bulu, kalau ada rezeki lagi kita ketemu lagi ya. Hari ini tuh seru banget bisa berbagi walaupun enggak banyak. Kita ketemu di lain waktu ya, dadah.